Assalamualaikum dulur-dulur. Ini loh ceritanya saya mau unboxing sebuah mesin router ya, atau profil. Ini yang besar ya, ukuran yang besar dibandingkan yang sebelumnya kan kecil-kecil ya. Yang ini yang sebelumnya seperti ini. Oh, ini kan kecil ya. Nah, ini yang buat satu tangan kan bisa. Ini kan yang besar. Ini kita mau unboxing. Dapat apa saja di dalamnya? Ayo dulur, ikuti terus videonya. Jangan lupa di like ya, dan di subscribe bagi yang belum. Kita unboxing dulur. Dapat apa saja dalam box pembelian ini ya. Ini ada manual booknya ya, klem-klemnya. Nah, itu apanya pak? Relnya ya. Ini apa ini? Kira-kira toolnya. Kunci-kunci pak. 6. Iya. Bonusnya mata profil. Sama ada kuncinya pak. Satu kunci ya pak. Ini gratisannya, ini include-nya satu kunci sama adaptornya. Adaptor buat. Nah, ini unitnya dulur. Ini loh unitnya dulur. Wah, kira-kira berapa pak beratnya pak? Ayo pak, jangan lihat boxnya dulu, kira-kira beratnya berapa? Wah, punjul ya pak. Beratnya itu 5 kilo pak. Beratnya 5 kilo dulur. Ini cukup besar sekali dibandingkan yang kecil. Coba pak dibandingkan pak sama yang kecil pak. Lihat dulur, bedanya sama yang kecil beda sekali ya pak ya. Kayak 3 kali lipatnya ini besarnya. Beratnya juga lumayan ini. mili ke 6 mili. Oh, jadi adaptor untuk mata pisaunya. Wah, jangan sampai hilang ini, berarti ini adaptornya nanti kita simpan. 12 mili. Alatnya nyunah. Nuh, memanjakan apa ya? Tapi cakutannya manual kabeh kok. Tenang. Mas Irum dimanjakan engkol tau wis bunga ya. Ora dimanjakan engkol, engkolnya gak disilih kancane ngono tok. Wis seneng. Wis seneng. Barang ora oleh milih saiki dekne. Kuwi tinggi apa? Ya foto kali. Tapi sing keluar bal apa? Yo yo sak mul gedene ya. 300 ya, Pak. Buat sewu 300 musuh 400 kok. 3 kali lipate. Piye Ji? RPM-nya Ya no. 30.000. Ini ngebur tapi gak ada malah kok. 22.000. 22.000 RPM ya. Kelebihannya acamnya dhuwur iki kan. Dadi luwih halus. Sekarang nek tuku iki motone lek luwih saya akeh iku saya halus. Dikasih gergajian. Kan 40 moto. Iki ana. Di kelompoknya Ci, kunci-kuncinya nggak Ci? Ono kancane kae. Oh,
golek kene box dhewe. Wis kendingi usule lemari. Beli lemari ya, khusus tukang kayu, tukang las, tukang cat. Gawe lemari, gawe dhewe ae kok triplek. Triplek bekas triplek. Aku kan tak jalan ning iki lho lurus karo iki Ya. madhep rene terus Iya. ada di dinding. Itu madune sik. Wes. Wes, dah laut, Sul. Enggak usah. Awas besi, awas besi. Nah, mesinnya gak, Ci?